أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yoo, assalamu alaikum, UDP loyalist commandos, the loyalists. We will defend our political party, United Democratic Party. Yoo, m be moo bee kontoŋ na. Waatoo doo be ali ka a je n ka kuwo doolu delete. Baawo ntolu group admin soolu lemu, n ka messageolu la bee, n buka feŋ feŋ ko. Niŋ n maŋ time soto waatoo miŋ na, n ŋa time soto n ka m bula kuwolu bee lamoyi. A jiibee, baawo n be politikoo le la. Kumakaŋo meŋ ye ntolu nafaa, n ka bula wo le nooma. UDP. All right? Yoo, n be diyaamu la meŋ nooma, meŋ ye forwarding ke naŋ. N be Mandiŋ kaaba le ma, a bo naŋ wo le to. Niŋ i ye a je n maŋ wo delete, bari message le meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta ka a lamoyi. A kummaayaata baake moolu bee ye a lamoyi. In the sense that, you know, n ka meŋ fo ali ye, Gambia la politikoo be waatoo meŋ saayiŋ, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka moolu use le pour itolu ye feŋ soto. Itolu niŋ i la baadiŋolu ye feŋ soto. Haa, itolu kuŋ kiliŋ naalu ye feŋ soto. Haa, komi i na président faŋo be a ke kaŋ ɲaameŋ, aduŋ mennu fanaŋ ka taa kaŋ i be a ke kaŋ ɲaameŋ. Haa, woto hakkilimaa, a ɲanta le moo bee hakkilimaayaa. Haa, baaje ite ko i mu diina ɲaatonkoo le ti, ite ko bankoo bee le ye. Woto hakilitoo siita baake. Haa. Kunuŋ, kunuŋ, Yaya Jammeh, m be a keloo la time meŋ to, niŋ diina doolu, ɲaatonkoo doolu ye keloo ke le. Doolu fanaŋ bi jee le mennu ye n against. Haa. Fo ko ka Yaya Jammeh against. Moo meŋ ye against ntolu, i ɲanta ka n kuŋolu niŋ kaŋolu talaa. Wo bee fo la le. Aduŋ diina ɲaatonkoolu le ye a fo. Haa. Bari bii, n niŋ diina ɲaatonkoo doolu fanaŋ be keloo la kunuŋ. Meŋ be Yaya Jammeh kele kaŋ kunuŋ, bii, wolu fanaŋ fele be ɲiŋ mansa support la. Saayiŋ, m be meŋ laa la ali buloo kono, what is the difference? What is the difference? Muŋ ne falinta? Kunuŋ meŋ be keriŋ bii, muŋ ne falinta? Baawo meŋ falinta, wo le m be diyaamundiŋo meŋ ke kaŋ ɲiŋ freedom, aduŋ wo freedom ɲiŋ Gambia diŋolu le ye a fight, they fought for it and they deserve to get it. Haa, bari wo koolaa, difference wo le. Haa, Yaya Jammeh la jamaanoo, baluwo sooneyaata bii jamaanoo ti. Yaya Jammeh la jamaanoo, lopitaanoolu ye booroo soto ka tambi bii la. So, niŋ ite wo mansa Yaya Jammeh ko kele ko a kuru kumoo kuruŋo le mu a ti. Haa, bii, i naata laa ɲiŋ mansa doo kaŋ. I ko mu moo kendoo le ti. Aduŋ wo mansa wo meŋ i be a ke komi moo kendoo le ti, a la statut ite faŋo loŋ ko moo kuruŋo le mu a ti. Komi n na ɲiŋ political fondinkewolu be a ke ɲaameŋ. Kunuŋ i ko Adama Barrow moo kuruŋ ti. Haa, kuŋo bee fata a la, kereŋ kafoo le mu, kuwo bee fata a ma. Haa. I be Kuraana kumoolu koosa la, i be Kuraanoolu fo la. Tasaboolu be muta la, kuwolu be ke la, wiridoolu be ke la, n ɲaa bayi la. Haa, a bee taata naata. I ka Ala finkoŋo meŋ na, ale niŋ ka tara misilimeyaa meŋ ka a fo. Itolu laata wo le la, ale. Nte wo maŋ i la misilimaa je, a maŋ je de. Haa, baawo niŋ i ko Ala ko kiilaa ko, i ɲanta laa la wo le la, i ye believe a la, i ye taama a la, a siloo la. Haa. Niŋ i ko kaari mu ɲiŋ ne ti, Ala ko kiilaa ko, i ye meŋ fo a buka baara la. Ite ko meŋ buka baara, Ala ko kiilaa ko, a buka baara wo la. Saayiŋ ite naata kafu wo ma. Ite niŋ wo jumaa le fisaata? Ite niŋ wo jumaa le fisaata? Baadiŋ Gambiyanolu, i ka ali use pour itolu la political gain. Haa. Ɲiŋ diinenkee kafoolu, fondinkee kafoolu, ali kana soŋ moolu ka ali ke doo jooraŋo ti pour itolu la interest. Haa, itolu la interest. Ali mbe ŋa loo, ŋa sooma la fight. Haa, n ka meŋ fo moolu le, a si ke niŋ a maŋ ke ntolu ɲaa la, bari a si ke maamariŋolu ɲaa la, walla diŋolu ɲaa la. Wolu si a enjoy. Wo le ye a tinna tubaabu duu jaŋ. Wo le ye a tinna tubaabu duu jaŋ, ntolu ŋa yaabulu be siiriŋ jaŋ. A maŋ naa ko miŋ magic de. Haa, i ye keloo kele, aduŋ Ala ye i deemaa kaŋ, they deserve it. Bii maa jaŋ ntolu be siiriŋ jaŋ. Woto moolu kana ali use ko doo jooraŋo, itolu la interest. Haa. Niŋ i maŋ i la interest soto jee, i ye a dump, i ye sawuŋ ka taa dulaa doo to, ka taa interestoo ɲiniŋ jee, yanniŋ muŋ tuma. Woto Gambia diŋo bee ɲanta karaŋ na le kuwolu meŋ be ke kaŋ at the moment. N baadiŋolu, yoo, ŋa ali kontoŋ tukuŋ fanaŋ once again. N lafita ali ye kuu kiliŋ understand. Ali ye kuu kiliŋ understand. Tooɲaa de, ate mu nuŋ kononteyo le ti. I will repeat it here. Niŋ Paate ye a ke, i ye a fo, niŋ Samba ye a ke, a fo de. Niŋ Ansumaana ye a ke, i ye a fo. Niŋ Bala ye a ke, a fo de. Haa. Tooɲaa ɲanta execute la le. Haa, no matter what. Baadiŋ ne mu baŋ, baadiŋ tani le mu baŋ, tooɲaa ɲanta fo la le. Haa. Woto, n be meŋ fo la doroŋ, moo kana moo neŋ fo ka a komoo neŋ. Politikoo moo fo. Aduŋ nte de n ka diyaamoolu moyi le de. Nte maŋ sela any audio kaŋ, meŋ be loo la ka a fo ko ka Ram Sabally neŋ fo ka a komoo neŋ, waraŋ ka Modou Sabally neŋ fo ka a komoo neŋ. Nte maŋ sela wo audio kaŋ de. Haa. Nte maŋ sela wo audio kaŋ. Haa. Bari Ram Sabally faŋo faŋo la, a ye a faŋo neŋ fo a ye a komoo neŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa, Ram Sabally. A keemaa ŋa a la diyaamoo moyi le. A horomaa ŋa a buuɲaa. A kuma kende baa fo. Haa. Bari nte kundiŋo, m maŋ a fo a buka ke, nte kundiŋo. Haa. Nte kundiŋo maŋ a moyi de. Haa. Ka kumoolu fo mennu dimita. A siifaa siyaata. Ram fanaŋ ye kuma le fo jaŋ mennu dimita de. Modou Sabally ye kuma le fo jaŋ mennu dimita. My brother, i ye kuma le fo jaŋ mennu dimita. Haa. Nte si a fo noo moolu ye meŋ ke ko, ali ŋa focus UDP la. Haa. Ali ŋa focus UDP. Nte si wo le fo noo. Haa. Si wo le fo noo de. Bari ka a fo ko moo te feŋ fo la i ma, moo feŋ be fo la i ma de, i fanaŋ ye feŋ ne fo moolu ma. Haa. I ye kuma kenseŋolu le fo moolu ye jaŋ. I la interestoo kaŋ. Woto fo feŋ si fo i ye, my friend. Feŋ be fo la i ma le de. Haa. Baawo i fanaŋ ye a fo doolu ye. Aduŋ ka diyaamu moolu le ye. I ye kuma le fo moolu ye. Haa. For example, ite ko kaari maŋ beteyaa, kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti. Haa, moo niŋ a kana taa, moo niŋ a kana sii miraŋ kiliŋ kono. Haa, niŋ moo niŋ a siita miraŋ kiliŋ kono, wo i faŋo mu a faŋo le ti. Bari saayiŋ niŋ wo, ite meŋ ka wo fo moolu ye, ite faŋo naata sii, i niŋ wo miraŋ kiliŋ kono. Saayiŋ moolu ɲanta muŋ ne fo la i ye? Woto i niŋ a bee kiliŋ. Fo a fisaata i ti. Haa. Aduŋ ŋa a moyi diyaamoolu kono, a keemaa, ŋa a moyi le, ŋa a la kumakaŋolu moyi le, ŋa a horomaa, ŋa a buuɲaa. Haa. Bari n be ɲiŋ fo la i ye ko, n be ɲiŋ fo la i ye fo, a ko Ram Sabally, n niŋ a be ɲoo kaŋ ne, tooɲaa la politikoo n niŋ a be ɲoo kaŋ ne, a taata, a naata la n tara a taata. Wo mu a la right le ti, haa. Bari i ka a fo a taata daameŋ to, ko wolu ye i kuŋo jimi, wolu maŋ i kuŋo jimi de, ate le ye a kuŋo jimi, bari ate le bota wolu kono. Haa, a ko wo maŋ beteyaa. Ŋa a miira ate le bota i kono, a ko wo maŋ beteyaa. Haa, i ko meŋ maŋ beteyaa, i ye kuŋo bee fo. So, ite naata muru wolu kaŋ. Jumaa le ye a kuŋo jimi? Ŋa a miira mistake te jee le de. Haa. Ŋa a miira, my brother, i la musoo ye meŋ fo, ŋa a miira mistake te wo to le de. A fo le Ram ye a taata jee le a kuŋo jimi. Wolu maŋ i kuŋo jimi de. NPP nkoolu maŋ i kuŋo jimi Ram ye de. Ram le ye a kuŋo jimi NPP nkoolu ye. Baawo Ram le fintita, a ye kumoo bee fo. Haa. A ye kumoo bee fo a la family ma. Audio be jee, m maŋ lafi ka a play. Nte buka lafi ka moo la audio jamaa be jee ka i forward. Haa. A ye kuma tilimbali baa fo. Haa. Ka loo ka a fo ŋa ɲiŋ haraamu le, ŋa ɲiŋ haraamu le, ŋa ɲiŋ haraamu le. Moo wo moo keta taata Adama Barrow yaa, ŋa a le ke teŋ ne, ŋa a le ke teŋ ne, a bee fota. Ŋa a miira i faŋo audio moyi le. Saayiŋ Ram Sabally, wo le naata sii Adama Barrow koto. Saayiŋ jumaa le ye a kuŋo jimi? Haa, i ko hakkili tantaŋo le kuŋo le ka a domo. So ŋa ɲiŋ tu ali bulu. Ali ye ali hakkiloolu taamandi woto, ali ye a tenteŋ. Haa. Ram le ye a kuŋo jimi baŋ, fo NPP nkoolu le ye ali kuŋo jimi? Wo tu ali bulu jee. Ali si ali faŋo so ka ali faŋo la kiitii laa ti. Ali baadiŋ John Marong Finland, ala baraka. M baadiŋolu, m baadiŋolu, politikoo, moo wo moo ka a fo ali ye ko maakoyi ŋa baraka. Maakoyi ŋa baraka. Moo wo moo ka wo fo ali ye, hani, a maŋ ke wo ɲaama de. I ka meŋ ke jee, wo le jamfaa moolu, wo le ka jamfaa ke. Wo le ye a tinna jamaa bi jee, niŋ i maŋ diyaamu i ye kuwolu analyse baake, i te a understand la. Itolu ka a je ko politikoo maakoyi ŋa baraka le. Hani, ali ka meŋ ke jee, meŋ ɲanta ka alitolu bee baraka, bankoo ye baraka, wo le ka ke jamfaa moolu ti, i ka selfish, haa. Wo le ye a tinna alitolu ka a fo n ye ko wo politikoo mu janfaa kuwo le ti, maakoyi ŋa baraka le ti. Bari niŋ ali ye moo ke jee, bii, wala Talib Ahmed Bensouda, a be dookuwo meŋ na, moo doomaalu be loo la i ka a fo a ye ko, Talib, maakoyi ŋa baraka le. Yankuba Dabo, doomaalu be loo la i ka a fo a ye ko, maakoyi ŋa baraka, the Lord Mayor, the Buur Banjul, Malick Lowe, doomaalu be loo la i ka a fo ko, wo maakoyi ŋa baraka le. Landing Beach saaneŋ wolu, doomaalu be loo la i ka a fo maakoyi ŋa baraka. Wo niŋ a ɲoŋ, wo niŋ a ɲoŋ, wo niŋ a ɲoŋ, haa, because i be i la katoo ke kaŋ ne. Haa. Niŋ moo wo moo ka a fo ali wolu ye ko maakoyi baraka, wolu mu naafikolu le mu. Haa. Naafikolu le mu. Haa. Bari i si doolu je fanaŋ, ali ye i ke palaasoo to. Haa. Ali ye i ke palaasoo to, ali ye i ke jee meŋ ke, i si ali janfaa. Haa. Wo le ye a tinna n buka moolu blame baake mennu ka a fo politikoo maakoyi ŋa baraka. Haa, bari n si meŋ ke wo loŋ ka i karandi. Haa, ka a je ko hani de. Haa. Ali ye i ke jee meŋ na, i ye moolu taamandi. Wo le a tinna niŋ i ye wo taamandi, i te a je la ko maakoyi ŋa baraka. Haa, i ye a loŋ fo n si ɲoo karandi. N ko moo doo be politikoo kono. Sanji 15, n si a fo, sanji 16, n si a fo. Bii doo dunta politikoo kono. Wo le ye politikoo loŋ ka tambi a ti. Haa. Baawo ite wuludunta wo politikoo kono, ite baluuta politikoo siifaa meŋ na, wo le mu ka moolu use ka feŋ soto. Haa. Ka naa ka saatewo ka moo faninkewolu kafu ɲoo ma, i ye wulu tandi i la doroŋ, haa. Ka i kafu ɲoo ma, haa, i ye i samba State House. Haa, wo koomaalu, ite ye wulu 200 soto jee, wo ye 1 million soto wo to. Wolu tooyaa, wolu too jele. Haa, i ye muru i kaŋ, i ye wulu tandi i la. Haa, i ko ŋa wolu soto le. Haa, i ye wo kodoo bula i la pocket. Haa, i taata dulaa doo to. Ɲiŋ ne na politikoo tiɲaa Gambia. So, woto ntolu faninkewolu meŋ ye a loŋ ko jamaa be jee ka a ke wo la niŋ foromusoolu, niŋ diranke kafoolu. Haa, ali diŋolu le be keeriŋ, ali diŋolu meŋ ali ka i wuluu, ali le sooma miira. Ali le sooma miira. Moolu kana moo kunkiɲolu meŋ ye a loŋ ko ali faŋo ka a je ko i be podiŋ podiŋ ne ko totoo. Haa. I maŋ, they don't believe nothing. Itolu believe meŋ na wo le mu good life. Haa, luxury life. Haa. Itolu kunkiliŋo de. Niŋ n ko good life, wo le mu itolu kunkiliŋo de. Niŋ n ko good life, moo bee lafita good life la le. Bari niŋ i naata ko i be public ɲaato, public service board la, woto i be a ɲininta le ko i be wo meŋ serve faŋ, ali bee ye good life soto. Bari ate kene, ite niŋ i la diŋo niŋ i la musoo niŋ wolu le ye good life soto. Hani, wo le ye a tinna ntolu maŋ deŋ, n be keloo la. Haa. N be keloo la. N be keloo ke kaŋ meŋ ye, wo le n na bankoo ti. N maŋ a ke moo ye, n na bankoo ka a ke wo le ye. And no retreat, no surrender. Haa. I be meŋ fo la, n maŋ i ye a fo. Haa. Ntolu ŋa feŋ wo feŋ fo, n maŋ a taa le with good faith. Haa. A kuma jawta kuma jaw, n maŋ meŋ moyi, a baanendiri baanendiri, n maŋ meŋ moyi. Haa. Bari ŋa a taa good faith. Haa. Bankoo le jata ɲaa la. Bari atolu meŋ be Gambia, atolu meŋ be Gambia, niŋ ali dawuta, ali ka Europe la kumandi de. Wallahi, niŋ tubaabu ti, maa buka, moo tubaabu, n be ŋa n buloo le muta, ko feŋ kana seŋ Gambia, kari kiliŋ, kari fula, ali be finti la diyaakuyaa. Haa. So, woto, n ka meŋ fo ali ye a lamoyi. Yoo, n baadiŋolu, n be update ke kaŋ Loyalist Commandos, ɲiŋ message o n be a janjaŋ na le. Haa. Woto, n baadiŋ Gambiyanolu, n baadiŋ fondinkeelu, ali ŋa loyal n na bankoo ye, ali ŋa loyal n na party ye. Adamadiŋo de, i believe ta meŋ na. I ye a je ko ite believe ta meŋ na, meŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu, bula a nooma. Haa. Bari moo mennu ye a loŋ ko they don't believe nothing, wolu believe ta meŋ na, wo le mu i ye naafuloo soto. Haa. Luxury life, woto ɲiŋ maa le soto, kuma baa le fo groupoolu kono, kuma baa le fo political bendulaalu to. Aduŋ ko kuma baalu meŋ be faalee foɲa kenseŋolu le mu. Wo moo siifaalu, moo maŋ ɲaŋ na laa la wolu la. I laata wo, i maŋ laa, n na baadiŋolu Gambia, n na baadiŋolu meŋ be Gambia, i be bataariŋ ne. I be bataariŋ ne de. Haa. Woto bataa, atolu Gambia meŋ be Gambia, atolu le ɲanta a loŋ na ali faŋ fee. Kunuŋ kunuŋ jaŋ n be meŋ fo la. Haa. N ko ɲiŋ kuwo bee ka ke, ɲiŋ bataa meŋ bee ke, ntolu meŋ be diaspora. Haa. N be looriŋ bankoo ye, n be looriŋ atolu ye. Haa. Bari niŋ i ye a je doolu ka kamfaa, fo ka a fo i naata jee. Haa, niŋ karte faŋo siita itolu be a fayi la, i ye a fayi jee, that's it. Haa. Ɲiŋ kuu siifaalu le mu. Baawo ite be suutoo tiliŋ. Haa. Suutoo tiliŋ, i be ɲaajaa ke kaŋ mennu ye. Niŋ wolu moo kiliŋ kiliŋ i buka a je fayi. Haa. Meŋ be halaki kaŋ, a be batandi kaŋ, i ka a je be bori la a nooma. Haa. I ka a je moo kiliŋ kiliŋ mennu ye a loŋ ko wolu, they are selfish, aduŋ fanoolu le mu i ti, wuloolu le mu i ti. I buka tooɲaa fo i daa kolomoo la. I ka feŋ wo feŋ fo a bee mu faniyaa le ti. Haa. I si naa moolu je, i be bula la i nooma, i be buloolu kosi la i ye. Haa, i be i neenee la, ka i doojorondi. I ka a muta faŋ niŋ meŋ ye a loŋ ko, itolu, i ka meŋ samba wolu, wolu maŋ hakkiloo soto. Hakkiloo meŋ ye a loŋ ko, ka a dii i la ko, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ ka kuma kenseŋolu fo, ɲiŋ a be a interest dammaa le nooma. N baadiŋ Gambiyanolu. Haa, n baadiŋ Gambiyanolu. Wo le ye a tinna moo jamaa bi jee bii, i ye i deyi. Haa. I ye i deyi. Ntolu de, be continuer la. N faŋo sasi le, ka loo n na bankoo ye, ka n na bankoo deemaa. Woto n be n diyaamu la le. Diyaamoo n si wo le ke noo de. Haa, ka tooɲaa sabatindi. Haa, niŋ meŋ ye a taa falhamdu, i maŋ a taa falhamdu. Bari i ko, kuŋ ko, fo maa fo ko, kuŋ kono tantaŋo hakkiloo le ka a domo. Niŋ ŋa a fo kuu.